Það er aðeins að ræða hérna sjálfvirka orðskiptingu í skjali, til dæmis í ritgerðum eða öðrum skjölum. Það fítus í Word sem að leiði mann að gera þetta sjálfvirkt, þannig að hérna það sé bara farið yfir skjalið og hérna skipta milli lína eftir sem þarf. Galli við að nota þannig að íslenskan ekki endilega með sömu reglum, stafsetningarreglum eins og eru í enskunni og Word-kerfið kemur á ensku. Þannig að það getur verið varhugavert að nota þetta sjálfvirka kerfi en ég ætla samt að sýna ykkur hvernig á að nota þau. Og þá færið í, sérst, hér kerfið eins og ég með það, ég ætla bara að byrja á því að blokka það. Til þess að vera að koma með allt eins og ég vil hafa það. Ég byrja á því að fara hérna í layout. Smella á það einu sinni. Hér þáttur sem heitir Hyphenation. Og ég smella það örina hérna fyrir aftan sem segir að það sé eitthvað meira hérna bakvið. Og þegar ég smell á það einu sinni þá sé ég að ég get valið hérna nokkra liði. Ég get valið ekkert. Ég hef hakað við ekkert. Í mínu tilfelli hef ég alltaf hakað við ekkert. Ég vil ekki eitthvað annað tæki valdið í mínu skjali. Ég vil bara ráðið sjálf hvar og hvort ég nota skipting á milli lína. Og það hægt að hafa þetta automatic og ég skulum prófa það. Og þá skellir hún strax hérna og sjáðu það. Hún búin að setja hérna. Ýmsar fleiri hug myndir hún búin að setja hérna. Og hún búin að setja... Hérna hraðhleðslu stöðva og rafmagnsbílum. Hún búin að setja hérna einhver þrjú orð sem bara fínt. Þannig að þetta, svona myndum fari gegnum allt skjalið. Kannski vil ég ekki láta hann að gera þetta automatist. Sko taka þetta bara tilbaka. Og ég vil fara og gera það manuál. Það sem hún gerir þá að hún finnur orðin og hún spyr. Viltu skipta orðinu hér eða viltu sleppa því? Þannig hún býður mér hérna upp á eins og hérna samþykkir já, nei eða cancel. Ég myndi aldrei skipta þessu orði svona milli lína þannig ég myndi bara hreinlega segja nei við þetta. Hugmyndir, ég myndi geta skipt því á milli lína. Þannig að hún verður að skipta, ef þetta samsett orð, verður maður helst að skipta það sem samsett orði kemur saman. Sem sagt hug og myndir. Ég mætti ekki skipta því hér á þessum stað. Þannig að það væri, hún leiði mér það ekki einu sinni heldur og því það greinlega ekki pláss fyrir það. Ég mætti ekki sem sagt skipta í hug M og setja svo indir í næstu línu. Þó að indir myndi byrja á sérhljóða. Vegna þess að það annað orð. Og þá ég búin að breyta merkingunni á orðinu. Þannig að ég get sett já á þetta. Og svo ég hérna með hraðhleðslu stöðva. Og ég myndi kannski bara vilja hafa það aðeins lengra. Ég myndi vilja hafa það hér. Nei, hún leifir það ekki heldur þannig. Hún bara mjög ágætt með það. Hún vill ekki leifa mér að gera hvað sem. Þannig ég myndi bara segja já á þetta. Og nei á þetta. Svona. Þannig ég búin að skipta hérna. Þannig þetta önnur leið til að gera þetta að nota þetta manuali. Þannig að hún spurji mann að því hvort að maður vilji skipta orðinu eða hvort maður vilji sleppa því. Og síðan það síðasta leiðin að maður getur bara hreinlega gert það algjörlega manuál. Þannig að maður fari bara hérna yfir og sjáu hvort að það eru eins og hér gæti ég væntanlega sett eitthvað orð hérna, það þetta orð hugmyndir, þannig ég gæti sett og þá setji bara bandstrik hérna á milli og þá skiptir hún. Gallin við að gera þetta svona að ef að ég bæti svo einhverjum orðum hérna inni, eins og hér, maður er komið fleiri orð, þannig að hún færir það á milli, þá heldur hún inni bandstrikinu, sjáði, hérna. Af því ég gerði þetta ekki sjálfvirt eða lét hann ekki fara með það í gegnum þetta Hyphenation kerfi. Þannig að það borgar sig að nota það, annarkvort automatic eða manual. Ég held að ég hafi ekkert meira þetta að segja. Þetta sé bara fínt svona.